Tuwasabire okwabera soko ya chaka ama ya chinsa isano na ibere chabona mugasonto nyorira kego kurende na roboti iruwa bene rwanyara kabaro kubwato kwa amono mugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati goro yobokoreri bwa oboteneneri bwa serikali ya ime county ya Kisii aso mwaka oyomo nyalire kobago gwetanigo omugavano yanyalire kobago kwanira chinsemo chinyinge ya serikali ya yaso mwaka oyomo yanyalire kobago goikirania gati yabo kwenekia buna chinyagitari ekyanyalire koba chikwenyorera mariogo aisaine nabo igobwaga chigwechi para sechi sub county ngati yanda mange togenda tokoba tukubwatiria omubaso obono nagosogeire karibu sano nyalire kobago gusanga amona inchika nyalire koba gagwateka kuruchinsemo ao Mwanchu muligireria maya yabo igona bukonyara kobogo sanga muna intwe gwetera se mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital na boyo gwetera sensemo ili ya YouTube Ndizi TV News yolegene tokoba kwene kebuneri yogine chibigi chango gochira chira senchire boikirano nigakoro kwa Abigaili Nyanchama na mange ayagendrete me county ya Kisii ase omugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati nyara koba kubatuka oroboti iruwa bene anene igoro ya ariagendrete koba gakorekana ime ya ensemo gose ime county iyo naboigo ime county ya Nyamira litkolia lero aba MCA nigo obono bagendete koba kwenekia ngabangerere bagendere koba gukonera omuswada oyobo kumurusia bisyo mugavana bwa county eyo ya Nyamira Amos Nyaribo katiyanda mange togento koba to kwarigane toko chakorwa se county ya Kisii litkolia lero nigo omugavana bwa county ya Kisii Paul Simba Arati nyara koba gago kurwena na oroboti wa bene igoro ya obokoreri bwa serikali ya yaso mwaka oyo munyare koba goita gago kwana ase bunge ya county eyo ime county ya Kisii nigo Paul Simba Arati nyare koba goteba oboteneri bwa serikali yaye nigo banyare koba goikirania chira aogati yabo kwenekia buna obwaga chibwe chipara nabo igo obwerania anene service yaye nabo igo kwenekia buna mariyo ganyare koba goikira chinya gitari ao ime county eyo ya Kisii nengana nyara koba koyekwana agwo muchakano kurende chinga kibunechi nigo bagendrete ase omoyiga oyibo igo ogendrete kobo koreta amo ababwatani aba MCA nabo igo mugavana omonyene no mukonyoye ase umuruberio wosomoyeguria bwokonyora endagera iyabona mugasigango torere nago chiase ensemo eyo tonyo triggereri torere ayagendrete omubasobono aigana sensemo ya county assembly ya Kisii ase totwaliro moyego bene olekora uno mugavana we county ya Kisii oyo mayakaine buna Paul Simba Arati olengo moyego bene ase omugavana Paul Simba Arati konyare gokwanera ebikaro bya ensemo ya Kisii county assembly mono igoro ya magendrali anyare kobaga kobororo asomwa ko mutangani nyorabuna ine kwana ya kabere yo mugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati konyara kobaka gosanga naba bwata ndibensemeri ya county assembly asentunde ntangani nenga kyanya tekobaka gwake ruchikura naganya tekoba kagosanga na aba MCA asentunde akabere nenga kiya masabo bene alenga asesemo ya assembly roiga ego moyo gobene ase aba MCA bonsi nobora ibwensemo yoboteneri bwa Kisii county assembly batwara amabaga abene yokoyara kwa obokoreri bwe county ya Kisii koranda chika kya chinyo rabuna kati ya biri bya kwane rumono no mugavana Paul Simba Arati asege karo kyaba chisemo cyama binase nyara kabaka kwanira igoro ya amagendero alianyarira kobaga kobase county ya Kisii mwana se sector yobo bwenia iyo nyara kabaka otibuna ya bwateme chande menge mwana kere korigereria obokoreri asechense mo chiachi ambulance ase county ya Kisii naende obokoreri asense mo nyagetaria
Kisii Teaching and Referral Hospital KTRH asa ko ba tabuna katia monja nyale ko baga ko borona sensemeria chi ambulance kere serikali ya umugavana Paul Simbarati nyale ko ba ke ko soa ime ko tuwa bwate ambulance ya moyo kayare ko rase county ya Kisii kolende wetero bokore libokora umugavana Paul Simbarati nego chi ambulance chi akwete ange isano na ivere chanyalire ko ba chikorosi kuna seboniga county ya Kisii nige bwate chi ambulance isano na isato chira nyale ko bachiko konya aba bwatani bali baranyale ko baligeti obo bwenia bwaime boli tokoroka buna emergency treatment ase county ya Kisii ya mentere ko rugotwara ambulance ya mona bona ko yara ko bake gotwara chi ambulance isano na isato kwende ekengencho mono naende nasanyale ko ba county ya benda buna ise chi ambulance cho chionsipi njibwate ebinto biribikaniri kunde tali mauncheri ya yoka tokwenda senya gitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital nyale ko ba kwa raigoria amoncheri ya beira sensemeyo ayu amona ensemeri ya KSTRH ensemeri ya mochari asa moncho nyale ko ba kororo so nyore buna chinsa esama temeti nyanyara ko ba kegweta sama tukabwango torranda ke abatineri bakonyara ko baba kubutu na bangao baba bakonyara ko baba kobe kuna andake amoncheri ya yuni ko magabana genete buna nanyale ko baka okora obokoreri bobe buya to kwanda senyagetaria Kisii Teaching and Referral Hospital level 6 enyagetaria yu ngo magabana rabuna amoncheri ao ko baga korwa sechinse au chishiko kuna chief department chobo bwenia na seboniga nigo ebitanda biribenya getali seboniga byonsi bigo kolega sina bibwate obo kora liboli voice kwene kibuna ebi byonsi ngunyale koba bigo ikerana tugenda sengane rengete chigo soria mangana yabasai nigo mugabanya koba kwandre gore mangana rengete ajira digital oyo bo murobelio bene boko bwata nagatie county ya Kisii na bwata ni korwa semeria ajiri digital nanigo ya nanire amabaga bene ase abasai be county ya Kisii konyara ko baba konyara kwegelwa mangana yekerero mangana rengeta matera keboikeranu wetera ase omurobele yunatinga kiechecho egetikia Gusii Stadium na karagenya riko bage kwebu ase omugabana ine kibuna e budget nebekire na amount uri nagendera ase getiekyo ayora konye obogosori konyara ko baba kogendera keboikeranu orani matase amangana magyale bosio ayonsi pinta betuko gutakunera korwense moye chisemi ensemo yobo bwenia ensemo yechiskuru asobo ikirano amangana rengeta ikorende na yengenjo ndenero yabase ekaro kyalero nase omuminyo kiegiata uriyo bwa chimbero chia Commonwealth chia kolekana ensemeria Budapest Hungary kumanyika ina buna Mary Mura nanyara ko bakwa esiko ya vene yale kurauna assembly ya Kisii ya munomo governor asaba se ebikaro byalero abana ko baba komotogia na komogokirase obo buyibwaye osengenja nyarire ko bagawotwara obo kolerio boikeranu asamangana rengete chimbero asamangana rengete SBA gwase kati abali baikerana namona head coach yoye Mary Mura abanyara kuno mwancho ya ubaika ase ebikaro byalero na ase ebikare byalero mbanyara ko bagakonyara kwesiko ya bene ko yegwe byebwa ase omugavana Simbarati nere anyare ko bakona naye kane konde chinga kiechie chitwende gusanga ndora igana Steve Arika na Jacob Bagaka oyore nere omurai deputy speaker asense moya Kisii county bate binki kya balero korendendo che Jacob Bagaka kwebanga take na Steve Arika ekikaro kya lero ekyabe kyengencho mwalenge mwensi ngencho kikebwate ese inubuna ba MCA no mogoko manene leaneli tukotwale konyora his excellence abagabana Simbarati kotote binki akolira somwaka ane kyagendete gochigokora ase okobwaterana igo nili tukolibwenete ko base bitabu bya history usase kumbukumbu yakogera nakwanira igoro ya magendero ali akolire ali atorakora na yagenderete egere Gusii emanye na Kenya yonse ngima n'abananchi abatoko wakirisha barolenga kahitwikire mete bakaraga ndete koragira eteka ekiyomenda ko bolinke libna ayebuna mu MCA oyibeno ward ndoro mugavana okwanira amagendero ao aragenda nsema ibeno gati yabo egetikya nyanturago kuligerere gutimanya mbi nkikirande yako okayebuna mu MCA oyibeno ward no maite gavana tarero kolenda amagendero nyanturago n'abantu bayibeno bagwikaranza bate banki batagete gavana bakolere ntwabeka ngokora turegende kunga public participation abantu bagocha bali kanga inkibatagete mbaligete inkere ase budget ntune gavana no koranga kelito etetivu n'abananchi basabete na gavana na kiere agwikirania ikyagera gavana tari erogo torentera amagendero n'abantu bakweboleria abanyentroko emiroberio negenderete nonyorenga
president yetu Dr. William Ruto keracho nateba nga egitikeria goika kerosigwe nandi goika kigenderere MTC erosigwe na bintu binde binge bichandete umwana incho kawaida. Bia mono all the best nirocha ero nyori rege tuma na enda bakonyara kwa kiao. Asante sana Steve Arika Tobata Jacob Baga ka yoro omo MCA koruchinse mochabo basi na ndene role omo konyi bwo monogeri bwe county ya Kisii timanya Mr Speaker mbya mona utwara deputy speaker mbya mona utwara chinga kinaitu timanya egikaro kya rero ngencho kikyabwate ase county ya Kisii egikaro kya rero kurukunga county address state of the county address yere seri chiko ngomo gabana kracho lirukero mwaka wekache scout asenga njogo kwana abamenyi bagusi bali bamujolete kolire kyagendete gukora ane kyawo cyokora ngo ikaro kyarero umugamba na ukwanire bite binge byanyare ko bagakora na bya plan gukora na biri bigendete tasindake timanyana koruje semo chiricha masigene mete gwako remerebeli mengase ribagali yawe ritani ayo no monyene ndara gokoira the first lady we county ya Kisii chinsemo chiri gokonye byombe byarenge nsemeri timanya naki ibeno yabeire naki nsemo ya masige uratebo bokorwa yasoma koyo ase bintu biro mheshimiwa gavana akwana mtu atende na ward based development esto arostie budget ekogenda skere ward ebintu birasoma na musalia koroswe chiro orogare koroswe chiro kolenta mangana yekinya kitali ali musalia neli yabona sande biasoma se speech yo gavana bono kirito como boli ntuna bantu nanengo kana akwana nkelinga bona aba chibo saba ba colleagues na ba minister bacha ko implement lakini magendo naro raskipara mangana ya machi go bakatore bisima nebintu binde binge so serikali ya response nige kora no mugabana Paul Simbarati twanyebwa ati siyase njoko se budget ya kwandesi chigod inside again tugetere tobono no gwikirani go soko kora implementation eya kona bachibo bisa ngora ntwa kwa no mugabana nate abanga guchakira bono ntoba to kurangilia bachibo bisa na ba minister egera ba RS nga ikirimi kakati yo ko implement ebintu bya batese budget yakubona bona tubete chipara tukabeka match lakini abantu bali bakalenkalia mbaranyora match imbaranyole pale bona ba minister na bataka kolega cheso ko kirini binte ni maitencha no nyegwe bone jumataranya rakobato ko na bonya kulia getuma kia ono nye kora asembeo andake nego aba MCA na abatende ba kwana batabuna engaki ya honeymoon ya lira se Kisii County Assembly engaki yemega gotebya bantombi ya mono gokora ki na toro chibesa omoti na tabuna chibesa bado nchitiga lita se county chitaranya rakoba chikotumeka pending bills nchi ya kwaneru timanya so mwako kabere ninki ayose emereti esoma kono ndocho wako kabere bwa bokoleri ile tomanya buna honeymoon ya liro bono akana ngani honeymoon ya liro nonakira kwanya rumo swato swale rumo swati ngakinera okomwa atekogenda mugondo asenge njunga no mwanjite mokoro kili wajana kotaba nibwo mutete gwikirana umugabara nakite akaguchukura 2022 umwaka bano alire twamanyire kiregendo naba musiba amanyire roli yabo onyenera mune gesakati abantu bamanyire gasi bono etutagete bona amagenderero nala itogote banga guchakira bono muchakora bone bira itabigo che ground muchakora abantu bagodurira mache muchakora binte binge na gokonya abantu wetere biyumbe nebintu binde binge bigo chokoro se county bono gochimotu tali mangana story na mangana yokora mageta mbe mono asante sana ndo chaigo mheshimiwa boss Mairura andake anya takoba gakora masaki na bokwane ngane yayemo sawa mwanje mariri andake chungatie chinkwa na chiri chanyara kwa bachikoba ase enseme yuko ndo chaiga gym no MCA bwensemo ya tabaka imerobeli awo yakone rukorende torra asenseme ya finance bill amangana asopstone awo kwane rumono sana ensemo ya tabaka timana kyura nyale koru obokoreri buri kwaro lira somwa ko mutangani we county ya Kisii go chansemo ya tabaka mbiye mono moralise ribageli igonda iregoteba nga ase finance bill ntu aligeri amangana ye wale kiagara it is a very important aspect the economy ya Kisii karanga tuta gete go protect amagena tabasoro soka so bonge kiara tuta gete akoleru value addition aso karanga chira sinyinge ngotigera chire se Kisii na mone so mwana njo tabaka kiara ewale ye is a unique stone eji tagete egererwe na inde registered with the GI indication eji ojikomeki etu ale value kerako in the external market so igondo asenge njoko mangana yo akorange biashara vya juwale osebia magena twando waitongo konye gato wale kwetera ngabanya chiba sinyinge semeguko ya mwe se wale gatokera kama tutanyale ko batokwe bisanda kya mangana ya chibroka na roro ya koranda ke bali bakoya mbako nyoro buya kwale konyora yo gotume ko konyara ko bagokoya nyara ko bako sivia kolende bali bako konyeka na bantaba ngao timanya imateli chikolirindi konye konende timanya essence ma yonkeli ora akole kwene kibona chibroka ngo kyana ni guchire asobonje libuye
Gwale. Again, to kora ko semne county ya Kisii tuwabekira machiko aya go protect interest yo mwananchi especially yo tabaka eliende je sinyinge chitigaroro. We want value addition ya karwe so bonge na itura eliminate brokers mbaba bagocha kuira magenara magima ayia go endo monto endo so much money out of that roadstone. We want to take value addition eve kukipa mbele eliende toranga bantu itongo kone kabali. Thank you multu tara nyara ko ba koromali na sitima nyaso mwa ko yo kabere tima jingo semel ki koliro roche na ndeta ba kera yebu essence mo ya kabere gwetero obura ibu account ya Kisii. Igonta ira ko tebanga tabaka ninta yetabona improve even better in this second year se mwako yo wa serikali nindo rore soko ranga activities tijuwendo korwa soko konya bantu batabaka in terms of development. We want to push kabisa elinde keregendo every activity ekoru kulingana ne budget tubwate elinda bantu bameto bakonyereka essence ya development. Ndio mona so watu warachinsa na itira bagoja rakobago kugendera oyo amekaine buna Jim Kenya kutoka South Mogirango gati ali anyarira ko baga kugendera aiga sensemo ya Kisii County Assembly ajira ko bali tukoli ngencho sana ase enyombe yetore no andake omobui o Commonwealth Budapest ase chimbero chiricha 800 meters Mary Mora no araiga bagante ko bagotwara chindagera chiavene magegotwara ebikaro binge ase enseme entangani twabwate omwanchu morigereri ayungati ali togendrete ko bato kubwateria ko yarako bakoene kibuna kwa manyironsi pia lyakorekana aiga tunyare ko bato kugotakune asobo ime edogere ko bakwemanyi wetera Ndizi TV eyu ere aiga are ense yo bonchiri kontobe to koirana tondere ko manyama enkorenda seboniga korana ya sense mo ya studio a Josephat Hamisi ayunga tera nyare ko bakogendera aiga una toranyora yandi andento irane tobe to gotebya sobo ime. Biamono omusakyo ito bwa mwana maya Ndemo Steven nigagene tukoba waka ekambi se county assembly ya Kisii asagendere ko bagotumanya amange ngagene tukoba gwataka kurwa kete magiga yo mugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati kubwatoka oroboti ruwa bene igoro yo bokoreri bwa serikali yaye ase omwaka oyomo onyalire koba gogoe tanga Steve ndemanya ko bagotumanya mugabana nyara ko bagokwanera chinsemo sector chiri chia bete anene koiranigwa sichi serikali chichi county gati yabo sector yobo chenu nyale ko bagakoerera bune serikali ya so mwaka oyomo nyale ko bagakwenekia buna chinyagitari cyo nyale ko bachikonyora ambulance na boigo amalio ganyale ko bagagwikirana sichinyagitari echichi boigo ganyara ko bakobenyoria aba menye county ya Kisii buna abanyagitari gosaba bwene nigo banyare ko bagwikiwa sinyagitari ilio konekia buna anene emerobelio yokwena na obo bwene asinyagitari echo yenyalire ko bagego ikirana sentunda entangani na inde omugavana uyo Paul Simbarati nigatebirenga serikali ya ego executive ase abawaziri bono barachikoba bagwikirana ase bikaro ase county assembly ekerenga keneno koene buna banyale ko bakwiraniria amabori na bwigo koerera gati yemerobelio banyale ko bagokora nkati ya yande amanga yagendrete Steven Ndemo tagena to bagotubwateria ngoira na tole asale maybe ekera kinga kichinde chikobwatia nyara ko bagotumanya amange naki agendrete kurwa ase county assembly eyo ya county ya Kisii toko butigana na oroboti oru bono nigo ekiama kelikia upa gose UPA kenyara ko bagikubwatoka oroboti ruaye rwa bene guchia aba MCA imeye county Nyamira buna nigo ekiame kekera chikoba gikubairira egetambukiro kierichiko aba MCA abo barachikoba bagosira omuswada oliebo kumurusia abisi omugabana we county eyo ya Nyamira Amos Nyaribo kubatakana na omuriki omonene bwa ekiama ekyo Jacob Bagaka nigo aenekire buna omugabana oyo Amos Nyaribo niganyalire ko bagochorwa ise yoboraibwe kiama ekyo kia upa nabo igo nigo ebwendeta aba MCA banyare ko bakomosira na kwenekia buna engane yo kumurusia bisi yanyale ko ba gego tuguterwa are
Muno kigima tugutigana na oroboti urwe kiama kia upa nigo tuguika imeya allocation yemesa segati yabamenyi ba ekenyoro kirie kia bunyandika besokirie na kuburia serikali nyare kobage kumuirania bene omunyakonda uyu nyare kobaga kurwa sense meyo oetwe emeremo yokonekia buno nyare kobaga kubeka chinguru chesti mauza chinguru cyumuriro sense meyo kupatikana n'abamenyi abo nigo batebire nigo bone yitire emyaka 3 chinguru cyanyare tokoba chikuremwa sense meya sekerenga gyo kubeka chinguru cyumuriro nabigo emete menge kanyara kobage kwimurwa gago sekerenga kirianga abamenyi abo mbachikoba kwenyorera chinguru echo cyumuriro gwikira boniga nigo emete menge yanyare kobage kugunda nabigo munyakondo yo kwira na sense meyo nakweneke buno nyare kobaga kurusia emete ejo nigo bono baburirie serikali enene nyare kobage kweneke abuna anene okobeka kwechinguru cyumuriro sense meyo yanyare kobage gwikira na senchira yobo ikirano ukiataria abantu abakwimuka wende ko goteyuma contract ngangu akorete gasi bono obisi baete emoete gasi nero tete kumanyanga kibu na bono yo mitakuana iga bosongo manager nere Kenya Power ya kisi na South Nyanza tumanya ngi ekogera batara bwatirio oyo contract ya etuo muriro oyo egere ko rumuriro iyo tiposi kirikire sine chinguru bantu bagure ima bari cyambe cyabonekire egere ba connect yo muriro ya bananji bakore ki along engakie yabere ntambe goikarero ikabuna mwaikire gaga o maene mete injarenge nsae menge sana kabekwa chingoro nchikunyire njo manyere kwa sana araramikete nga oyo rendo re to muriro chingoro kya kunyigo na matemu bona bagatwa ekya chingoro kya beri abana barabuneke emete yakire yabogorigu ya bekirwa si chingoro kire ya bande mbanya konyora mete bono tukabuga rendo oyo gotubwaterio muriro na matemu bona agatwa kire mono indungura tutagete kambi mausa incheno mukaje iga buno yo mitakwa no mutanga no kabiri no gatatu estima yacheta ekarugune serikali egaka na chibesa estimeye abande banyenyorire meterense abande mbaranyora chingoro chire mireta koretiki chitarare tumete incheno yo mobo omuriro yo oete tange turaikesende lakini nkarara ngambu yago ikire saba tigango barakoreru na inje gocha ego chance ekara bakoreru na inje manya gokoreki manya gokoreru Miamono sana oroboti ontogene tokoba to kubwate asoroboti ronde togene tokoba to kubwate lyo mwanchwa umurigereria anene kurwase county ya Nyamira nigo bono ebikaro bya bene bigo kwanera engwana yo komorusia abisi omugavana bwe county eyo Amos Nyaribo bigenderete asechinga kibuna echibono ensemo elia egosira anene gotarusiwa obisi kwa Nyaribo kogenderete goseba gendete koba kwiraneria amabolio na kwenekia buna omugabano yo tabwati mamocho ande kurende aguri tangane ni gogati yaba MCA banyara ko bagwikirana se egeta seni kyabanyanyimbo Kenya Nyamira se banyara ko bagwaka oroboti maiga yabarugote bani go bagendete ko bakogosererwa kubwatekana no gusira omuswada oyuboko rusiwa kwaye abisi omugavana Amos Nyaribo no nyina boni go musakyo itobwa mangana amaya job mangure county ya Nyamira agendete ko bagakobwatia oroboti orwekero rabe angekegima bono omwancho murigereria ntokoretere asenchera yobo ikiranu togoska mutwe nigo bono omo cabinet prime secretary Musale Mudavadi anyale ko bagokora etaro ya yeyeli tuko elimo imeyense ya Burundi etaro eyo nigo ya ekeraniwa ase okobeka chiseyi ekyo kubwaterana ase kikatie chinse echibere ense ya Kenya nabo igo ense ya Burundi ase kerenga gyo kwenekia buna obwa mato bwanyale ko babogotingiwa nabo igo botinya anene emeroberio yo bonchoreria sense meyo Musale Mudavadi nigo ikiranete setare yo seribagaliaye omurayibwense Dr. William Ruto no nyanabo omurayibwense eyo ya Burundi Evariste Ndarishimiye nigo ago keirege tambo kirokyo bwa matobya obugendete ko bokorekana gati ye chinse echo ibere gati ya Kenya na Burundi aseboigo anyale koba gakorie ira na kwenekia buna mbachikoba abako bwaterana nabo igo kwenekia buna chinse echibere echajale ko bachikobwaterana se chinsemo anene gati yabo sensemo eliyo kwenekia buna banyale ko bakurwania ogonchoreria kwerire
Togosika mutwe bono nigo gati y'abamenyi anene asa matabikani iye para ya nyikiwa cheranganyi ase para enene ya Kitale gocha Eldoret banyale ko bagwesokia na koboria serikali nyale ko ba gekoene kiabuna ya nyale ko bage ko beka chibobi ase pare yo elinde go keania umubaro bwa emebasokane para yegendrete ase nsemeyo kubatakana na barabuni go batebire buna epare ya nyale ko bage kuira obogima bwa bantabange asobwa ngoiga nabo igo bono banyara ko bagwesokia na barabwo banyara ko beka chibobi ekyo ase boigo baburire anene serikali nyale ko bage wikira nagwo na kwene kiabuna anene emebasokane yo ya nyale ko bage kainwa. Ukitaramka hivi gari hapa zinakuja bila breki, wengine wanaweka Zambia ile marori ambayo imebeba mzigo, na hiyo gari ikipotesha mwelekeo kidogo inamaliza watu hapa. Watu 42 wamekufia hapa, vile mnaona hapa watu 42, na wengi wametoka shamba la Nyakinywa, na wengine wanatoka hii shamba ya Kapkoi, na wengine hata pia wafanyi biashara wa barabara hii wa kuelekea Nairobi, na hata vile vile wanafunzi wamekufia hapa wengi kwa sababu ya nini? Ya matrela. Trela zinakimbia mbio sana, zikibeba mahindi zinawachiliwa zinakimbia mbio. Hata sitaki kujali mtu wa pikipiki, sitaki kujali mtu wa baiskeli, sitaki kujali mtu mwenye kwa miguu, kazi yake ni kupiga honi na kukanyaga. Lakini katika barabara hii ya kutoka Moss Bridge kwenda Kitale tunapata changamoto sana, kwa sababu watoto wanapovuka barabara unapata pikipiki imekuja. Mwanjo murigire bigeta seni kiandizi TV ngati yali mangi togenda tukobato kwariganira kurwa semesa ya itoi ya maya omobaso obono lyonyara kobaga kwenekia una elio gine chibicha cya gochira senchire wikiraniga koro kwa bigari yanchamilitira negoro kwa Josephat Amisi na koganere amaya chinga kitoko irana na endego chia ase Steven Ndemo oyo agendra kobaga tumanya mange ngagendra tokurwa se county assembly area ye county ya Kisii. Ndemo nyako ngiwete nabo okogendera. Aiga na sensemo ya Kisii County Assembly abwase twatwarire ebikaro bya rero byanyareko umurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere naine.